Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ awˬ to baˬ ha pa 18 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 22 te leh 24 hk'a gaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, nawˬ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, ngaˬ hui shiˍ taˍ ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ leh, chi beuꞈ kaꞈ gaˬ la peuˬ. Awˬ lawn k'o, Awˬ pa lehˬ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui-oˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, maꞈ yaˇ te-a ve pa taw, maꞈ yaˇ taˍ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Caˇ htaˇ dawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, kanˉ te te htaˇ maˇ k'oˆ, tu htaˇ zuhꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ lehˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve htaꞈ tiˉ te ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve maˇ shiˍ ve awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te le. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve maˇ shiˍ ve teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ k'oˆ guiˇ yaw guiˇ ve, k'oˆ pehˆ yaw pehˆ piˇ ve teˇ hpaˍ te ve yoˬ. Leuˉ leh yawˇ ve maꞈ poˍ chi yawˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ ha lehˬ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ pehˆ yaw pehˆ ve tiˉ te ve yoˬ. Teˇ shawˉ naꞈ htaˇ ngaˆ meuˆ piˇ-a leh hk'a peu-eˬ awˬ htaiˉ te huˉ tcuh ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ moˍ maꞈ poˍ hoˉ chi aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ kuˬ ve ceˇ hehꞈ, mawˬ tawˍ kaˇ shawˇ. Oˇ nyi oˇ kaˬ lo te ve mawˬ tawˍ kaˇ oˇ ve htaꞈ g'aꞈ leh, oˇ awˬ kaˇ hk'awˆ hk'awꞈ ca g'aꞈ keu-e k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maꞈ yaˇ chi k'oˆ ve, Awˬ hoˉ, maꞈ poˍ, ngaˬ mawˬ tawˍ kaˇ maˇ g'aꞈ puiˉ. Chi pa taw ngaˬ taˇ g'aꞈ tcuh laˇ k'oˆ ve ceˇ. Maˇ heˆ, nawˬ maˇ g'aꞈ puiˉ kaꞈ nawˬ ve G'uiˬsha g'aꞈ puiˉ-a ve, nawˬ ve G'uiˬsha g'aꞈ tcuh. Hk'e k'oˆ leh chi hpaˇ kaꞈ te maˇ g'a ve pa taw shawˇ yuˬ leh, puiˉ hk'aiˬ hk'e k'oˆ maˇ k'oˆ kaꞈ g'a te ve yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh bon G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ maˇ ga laˇ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ htaꞈ yuˇ k'oˆ laˇ te laˇ chehˇ ve chi ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ maˇ na g'a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ geh chehˇ k'o ngaˬ te g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, kaˇ hk'oˆ taˆ leh kaˇ shawˇ caꞈ keu leh, kaˇ caꞈ nawˬ-a leh g'aꞈ k'ai ve chaw g'a ve ceˇ, g'aꞈ k'ai g'aꞈ k'ai oˇ kaˇ hk'awˆ g'aꞈ keu ve aꞈ mawˬ-a leh, maꞈ poˍ kaꞈ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mawˬ k'o k'o, teˇ pawˆ anˇ baˬ sheˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw k'oˆ anˇ baˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, kaˇ chi ve awˬ hk'aw lo battery kaꞈ maˇ keu-a taˍ, k'ehˆ baˬ battery kaꞈ awˬ caˆ k'ehˆ baˬ taˍ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ kaˇ naˍ maˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ keu piˇ piˇ-e ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ pehˆ gaˇ leh leˬ guiˇ gaˇ leh awˬ hk'a leh, leˬ-a dawˇ leh te-a ve chi awˬ tehˬ awˬ na g'aꞈ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Maꞈ yaˇ yawˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ awˬ moˍ maꞈ poˍ leh awˬ chawˇ teˇ hpaˍ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ anˇ jaˇ ve, Oˬ, nawˬ ve G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yoˬ chaw-e. Kaˇ oˉ k'oˍ yehˬ baˬ htaˇ battery kaꞈ maˇ tcuhˉ-a. Kaˇ awˬ hk'aw lo caꞈ naˍ maˇ kaꞈ maˇ keu-a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha nawˬ maˇ ga laˇ k'o, nawˬ maˇ ga laˇ k'o maˇ hpehꞈ, nawˬ ceh tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hk'a biˇ yonˍ leh g'aˇ va ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ga piˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ g'a g'aw jaw ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui chehˇ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve awˬ pon maˇ yaˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ paw piˇ tuˬ awˬ pon haˍ ve kanˉ maˇ heˆ k'oˆ ve chi henˇ yuˬ kuiˬ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui cawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, te guiˇ chehˇ ve chaw ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 22, 24 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Geˍraˍseˍ hk'aw, Geˍraˍzeˍ hk'aw k'oˆ ve chi Shuˉhkanˍ venˇ leh Sheˍhkeˍ venˇ awˬ kaˬ lo cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Saˍmaˍriˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'o, Saˍmaˍriˆ venˇ hk'aw cawˬ ve Geˍraˍzeˍ hk'aw hk'oˆ lo taˆ leh oˉ k'oˍ g'a pui ve Yuˇdaꞈ chaw chi a, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve bon yehˬ lonˉ hk'aw k'ai leh oˉ k'oˍ ca pui ve k'o, hpaˇ shiˉ Muˍsuˍleˍ teˇ hpaˍ yawˇ kaꞈ oˇ Saˍuˍdiˍ Aˍraˍbiˆ Mehˆkaˍ lo k'ai leh oˇ kaˬ lo oˉ k'oˍ ca pui k'o, yawˇ hui haˍjiˬ k'oˆ ve bawehˆ htaꞈ g'a ve hk'e le. Yaꞈ nyi awˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'oˆ laˇ k'o, awˬ ti teˇ ti chi ca ca e ve law. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ chi awˬ ti teˇ ti chi loˍ jaˇ ve laˇ maˇ loˍ ve laˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve lehˬ, awˬ ti maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ peuˬ. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ ti maˇ loˍ. Gaˬ ve teˇ kuiˬ lo, gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo yawˇ tuˉ tanˇ kuiˬ te leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ ve hk'e, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ, Iˉcaˆ kaꞈ, Yaˍkoˆ hui awˬ co-e kaꞈ, hk'aˬ gaˬ k'o hk'aˬ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ kuiˬ te leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh oˉ k'oˍ pui taˉ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Moˉseˍ awˬ co-e k'awꞈ gaˬ la tiˉ k'o, aˉ po k'o le, aˉ po k'o hpa hpa, aˉ po k'o bon yehˬ cawˬ la ve pa taw, aˉ po k'o bon yehˬ lehˬ yawˇ hui awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ bon lawˬ kuiˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ awˬ co-e htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ Daˍviˆ awˬ co-e peuˬ leh, Sawˉlaꞈmonˍ jawˇmawˇ awˬ co-e gaˬ htaˇ, bon yehˬ lonˉ k'awꞈ te g'a leh, G'uiˬsha-oˬ, bon yehˬ lonˉ chi hk'aw nawˬ chehˇ leh, nawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ gaˬ kaꞈ bon yehˬ chi ve hpawˇ lo hpfuhˆ leh bon lawˬ k'o, yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ-oˆ tehꞈ, Sawˉlaꞈmonˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ bon lawˬ hkawˇ oˇ ve htaꞈ na yuˬ piˇ taˍ ve htaꞈ tanˬ leh, oˉ k'oˍ pui kuiˬ bon lawˬ kuiˬ awˬ ti lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ ve bon yehˬ lonˉ k'oˆ ve chi hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw ceuˬ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve pa taw, Saˍmaˍriˆ chaw teˇ hpaˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo maˇ laˬ gaˬ leh, Sheˍhkeˍ leh Shuˉ hkaꞈ awˬ kaˬ lo cawˬ ve G'uiˬlaˍsiˍ hk'aw hk'oˆ lo yawˇ g'aꞈ bon lawˬ kuiˬ te leh oˇ kaˬ lo bon lawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Oˇ kaˬ lo G'uiˬlaˍsiˍ hk'aw hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo maˇ k'oˆ, nawˬ hui awˬ to k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ ca pui ve bon ca lawˬ-e ve, maˇ g'a te ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ k'awꞈ heˆ-oˬ le. Awˬ laꞈ g'awˇ hui teˇ hpaˍ awˬ ha hpu taˍ g'a htaˇ, teˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lehˬ yawˇ hui bon maˍ kuiˬ, bon lawˬ kuiˬ hpehꞈ kaꞈ, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve pa taw, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo hpaw-e ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ gaˬ k'o hk'aˬ G'uiˬsha htaꞈ ca leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve chi awˬ ti htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh chehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ceh maˇ heˆ leh, ngaˬ hui nyi cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ ti maˇ loˍ k'oˆ maˇ heˆ, bon yehˬ maˇ loˍ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ, bon yehˬ tiˉ k'o loˍ ve bon yehˬ g'a te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chi bon yehˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ hpehꞈ g'a ve k'oˆ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi htaˇ, yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ maˬ chi awˬ htoꞈ ma le k'o, cawˇ ve kaꞈ maˇ cawˇ ve kaꞈ, daꞈ ve kaꞈ maˇ daꞈ ve kaꞈ hawehˍ daꞈ leh oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ gaˇ ve awˬ, G'uiˬsha htaꞈ ca ve yoˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a kaꞈ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na na-e te gaˇ ve hk'e kaꞈ te, peuˬ aˉ k'o G'uiˬsha htaꞈ teˇ pawˆ ca k'awꞈ tuˉ tanˇ la ve chi hk'e te ve teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha nawˬ maˇ g'a cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ cawˇ cawehˇ te leh G'uiˬsha hkawˇ maˇ na na-e te leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve kaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ. G'uiˬsha a loˍ htaꞈ maˇ ca ca-e te leh ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw k'ai leh bon ca k'awꞈ lawˬ-e ve kaꞈ G'uiˬsha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve k'o, ciˉ ciˉ a shu yawˇ a loˍ htaꞈ te ve k'o, maˇ chaweh hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te tuˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'o, a yiˉ maˇ taˍ taiˍ te yawˇ hk'aˇ yawˇ te taˍ teh taˍ ve awˬ liˇ htaꞈ ceh cuˇ leh k'awꞈ te ve kaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'o, yawˇ geh bon lawˬ k'o, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ yoˬ k'oˆ taˍ ve cawˬ ve kaꞈ, maˇ na na-e te leh te gaˇ ve hk'e te ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ na g'a g'a-e te leh G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ k'o kaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ. Maˇ na g'a g'a-e shu hk'aˬ hk'e te k'o chi hk'e g'aꞈ te ve kaꞈ maˇ hpehꞈ cawˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ k'oˆ ve lehˬ, awˬ lawn peu teˇ maˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ. Chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ a shu shiˍ hpehꞈ le? G'uiˬsha ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ. Nawˬ ve nyi ma hk'aw aˬ htoꞈ ma dawˇ chehˇ ve le? G'uiˬsha ceh tiˉ dawˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve nyi ma htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ paˍ chi a shu le? G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve. Nawˬ awˬ htaꞈ hpawˇ mawˬ g'a kuiˬ hk'aˬ ma awˬ ha te kaꞈ te, nawˬ ve nyi ma hk'aw ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw, Kaˍiˉnaˆ ve tuˉ tanˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ ve le? Kaˍiˉnaˆ ve nyi ma hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ biˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍbeˍlaˆ ve tanˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ k'oˆ chaw, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ tuˉ tanˇ k'o awˬ suhˍ paˇ ve awˬ ceuˬ g'a tuˉ tanˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, Aˍbeˍlaˆ lehˬ yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ htaꞈ yuˬ leh tuˉ tanˇ piˇ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve. Chi pa taw, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve hk'e, nyi ma awˬ hk'aw hpu ve kehˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi awˬ bon cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ g'a henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve hk'e, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Hpaˍriˍsehˇ leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ bon lawˬ kuiˬ htaꞈ nyi sheˍ le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ daꞈ ve yoˬ, cheuˬ ve yoˬ, cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha maˇ na yuˬ leh, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh bon lawˬ ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htaꞈ heˍ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te taˍ leh G'uiˬsha geh bon ca lawˬ ve k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve htaꞈ Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ 1 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ kaꞈ yawˇ hui ve yoˬ. Hawˉ g'a leh hpu kaꞈ yawˇ hui ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, heˍ leh teˇ hkoˇ ceh yuˬ k'ai leh chi ma ceh yoˬ ca k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htaꞈ heˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ piˇ. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ a shaꞈ sho taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve g'a cawˬ ve teˇ mehˆ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kaꞈ chehˇ taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ yeunˇ taˍ leh, ngaˬ hui awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˇ yuˬ law k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ k'o, chaw hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ hpehꞈ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ hpehꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo ceh huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve leh awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ ha maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ ve leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ biˇ a leh oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ maˇ leuˇ tcuhˉ gaˇ. Chiˇ mvuh liꞈ 42 awˬ tawehˉ 1 awˬ hk'aw lo, hkuiˉ zuhˬ lehˬ gawˬ daꞈ ve iˉ kaˆ htaꞈ dawˇ law ve shiˉ ve hk'e G'uiˬsha ngaˬ nawˬ htaꞈ meuꞈ jaˇ shiˉ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha geh k'ai ve teˇ pawˆ le le G'uiˬsha htaꞈ ca gaˇ ve nyi ma k'oˆ ve chaw meuꞈ ve shiˉ ve geuꞈ ve hk'e le g'a te ve ceˇ. Maˇ yaꞈ taw puiˉ ve shehˆ ceuˬ cawˬ ve zuhꞈ muiˉ geuꞈ a laˇ k'o maˇ yaꞈ taw, meuꞈ a laˇ k'o kaꞈ maˇ yaꞈ taw, shiˉ a laˇ k'o kaꞈ maˇ yaꞈ taw. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma awˬ hk'aw lo chi hk'e taw taw ve hpehꞈ ve awˬ g'aˇ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e te cawˬ htaˇ hehꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˇ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Maˍhtaˆ Maˍriˆ geh gaˬ la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon maˍ hkawˇ htaꞈ Maˍriˆ lehˬ, hkui paˇ lo hk'a dehꞈ mui taˍ leh law na taˍ ve htawˇ, Maˍhtaˆ lehˬ aˉ hk'aw lo ve kanˉ te leh teˇ caˬ teˇ tawˇ tuˬ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Maˍriˆ hk'a shuˍ shehˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh, oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon te ve, bon chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui hti caˇ hti dawˬ ve chi ve oˇ ve te ve htaꞈ teˇ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ k'ai leh oˇ ve jaˇ jaˇ-oˬ ve shawˍ ve, oˇ ve a yeˇ maˇ uiˍ. Ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo mui leh bon hkawˇ na leh, bon hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw gaˬ tuˬ ve, oˇ hk'e htehˆ awˬ tehˬ awˬ na ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui bon yehˬ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ htaˇ kaꞈ laꞈ feu laꞈ jaˬ taˇ k'ai. Hpu taˇ hpu loˍ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ k'ai. Oˇ ve hk'a shuˍ k'a muiˬ liꞈ caˇ liꞈ kaꞈ yuˬ k'ai. Liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ liꞈ hpu k'oˆ a laˇ htaˇ hk'a leh hpeuꞈ leh g'aw nyi. Saˍ laꞈ teˇ hpaˍ bon maˍ laˇ htaˇ yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ hk'a leh hpeuꞈ g'aw nyi. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ liꞈ hpu teˇ tawˆ-e g'aw a leh, yawˇ k'oˆ gaˇ hk'e k'oˆ, yawˇ gaˇ hk'e yawˇ k'ai ve saˍ laꞈ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, oˇ hk'e ve hk'aˇ suh maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ maˇ g'a heˍ gaˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ, Beˍriˆ venˇ yaˇ hk'a shuˍ-ehˍ le, tcuh yaˇ lehˬ 17, 11 awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e, cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha geh jiˆ k'ai leh oˉ k'oˍ pui ve chaw, cawˇ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'o, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo, hpu ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui lehˬ caꞈ maˇ keu keu-e ve mawˬ tawˍ kaˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui lehˬ naˍ manˇ maˇ keu-a ve mawˬ tawˍ kaˇ hk'e le yoˬ. Hk'aˬ ma tuˉ nawꞈ tuˉ nawꞈ k'ai g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Chi pa taw, G'uiˬsha htaꞈ cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui tuˬ k'oˆ ve chi lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve chaw, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw hpu ve kehˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu hk'a biˇ uˉ peunˍ ve, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve hk'a biˇ cawˬ taˍ leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha geh jiˆ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh G'uiˬsha htaꞈ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ leh, anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha te laˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ liˇ cawˬ leh ponˬ pawehˇ G'uiˬsha htaꞈ ca ve teˇ ceuˬ taˇ te. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ leh, a shaꞈ g'a teꞈ laˬ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve chehˇ haꞈ naoˬ gawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ na-e laˇ peuˬ. Ngaˬ hui ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ gaˬ la peuˬ ve hk'a shuˍ, Te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a te peuˬ laˬ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a suh sheˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon ngaˬ hui kanˉ teˇ hpaˍ g'a te tuˬ cawˬ sheˍ. Te tuˬ cawˬ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ maˇ g'a yaw yaꞈ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma co ha teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ te tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ, awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ leh gu na leh, G'uiˬsha hk'aw ve dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ bvuhˆ ve leh awˬ yeˬ keuˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ leh, luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve co ha htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve hk'aw na yuˬ laˇ sheˍ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ caˍ laˇ taw laˇ tuˬ, feuˉ laˇ deh laˇ tuˬ, ngaˬ hui htawˇ mawˬ ve k'o nyi piˇ ga piˇ g'a tuˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ve a puˍ a pi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve a puˍ a pi awˬ hk'aw lo mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha chehˇ a cawˬ sha cawˬ tcuh laˇ pa taw ngaˬ hui caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va chehˇ pa taw dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi le G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw a shaꞈ teꞈ hkawˇ maˇ nawˇ lawˬ lawˬ, te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma pfuhˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ teˇ geh chehˇ leh sheˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ to ceh hu uiˍ g'a leh nyi ma htaꞈ hu maˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo maˇ g'a gaˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te k'ai chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ mvuhˇ naw ma awˬ hawˉ mvuhˇ awˇ hpawˇ miˬ awˇ ceˬ hk'a chehˇ taˍ ve bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi teˇ nyi ma G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh, G'uiˬsha ga laˇ ve laꞈ sheh htaꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.